Dillai naka checking gate along puthot ke-ongdung raki armu mate drugs kenep tulong. Pini adap porphai throk apor malom Dillai Police Station keparlo APS, SDPO John Das, Dillai OC SI UB Lutfur Rahman, SI UB Deepak Lahon, C20 CRPF Bokajan APRG Camp Bokajan Police Station staff alanglitum pen chelangsi arlo arlo pen birta longdunsi pini lethot sitame ihum Bolero along pen ongdung raki armu mate drugs kenep tulong. Kadokave 363 grams heroin lapen phan 100 aphai pure Chinese character pusi chinidun. Lapen bangso raki armu pangrumpet pen hithi along ador ateng pulote 15 crores anbak doji pusi chinidun. Lapen kachingnangchek gari registration number SK03P1143 lapen bangkethom kachingnangchek atum amen lapuson henlo. Rajesh Lakhamdri arta ningkan 36 apo amen Santi Kumar Lakhamdri, aro Kantor Prem Nagar Post Office Matri Pukhuri lapen Police Station Sekmai, District Imphal. Tengkambu Mariamai arta ningkan 48 apo amen Masingbo, aro Thanglang, Akopa Police Station Kangpokpi, District Senapati, Manipur. Kumar Gajimar arta ningkan 38 apo amen Jit Bahadur Gajimar, aro Kanto Prem Nagar Post Office Matri Pukhuri, Police Station Sekmai, District Imphal. Non amat bangkethom aphan raikom saikhi atum pen karju pater tokbomlang. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Loti Kimi News, Karbi Anglong.